Melvin. Oh. You okay? Yeah. Oh, and Auntie Willow Jean. Kia tau te mārie o te Atua, Matua Tapu o te Tapu i runga i tō tātou marae takoto iho nei. Kia tau te mārie o te Atua Tama i runga i tēnei ope pakeke kua tau mai. Kia tau te mārie o te Atua te Wairua Tapu i runga i tēnei huihuinga tāngata kua tatū mai. Kia tau te mārie o te Atua te Tokotoru Tapu i runga i tēnā, tēnā o koutou, tēnei, tēnei o mātou e nohonoho nei. Kia karakia tātou i runga i te ingoa o te Matua, o te Tama me te Wairua Tapu. Titiro iho mai ki a mātou e te Atua tēnei tō iwi o eke mai nei. Te manu whiri tēnei kua tau, te hau kāinga e noho iho nei. Tuku iho āu manaakitanga, āu aratakinga me āu raniatanga i runga i tēnei tēnei o mātou te rā nei, i runga i tō mātou whirimea kua tau, me ngā mema paremata kua eke, ngā reo o ngā tōrangapū kua tau, i ture iho mai ki a mātou e whakatau kau tēnei manuwhiri kua eke nei. Tēnā rōpū, tēnā rōpū, kia tū mai nei roto i tēnei rā. I runga i te karangatanga e karangahia ai ki konei ki runga o Ruarangi ki Waitangi nei. Tēnei mātou e te inu atu nei i runga i tōu ingoa tapu, ko Īhu Karaito ki tō mātou Ariki. Āmine. E Ihowa tohungia mātou, Karaiti tohungia mātou. E Ihowa tohungia mātou, e tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tōu ingoa. Kia tā mai tōu rangatiratanga. Kia metia tāu e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou āianei he toro mā mātou mō tēnei rā, murua ō mātou hara, me mātou hoki e muru nei ō te hunga e hara ana ki a mātou. Aua hoki mātou e kawea kia whakawaia, engari i whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, ake, ake, ake. Te himene mā tātou whakaaria mai. Whakaaria mai tōu rīpeka ki au, Tiaho mai rā roto i te pō. Hei konā au titiro atu ai, ora mate hei au koe noho ai. Whakaaria mai tōu rīpeka ki au, Tiaho mai rā roto i te pō. Hei konā titiro atu ai, ora mate hei au koe noho ai. Mā te māre a te Atua kore nei tā te whakaaro me ō koutou ngākau koutou hinengaro ki urungi te mātou i te aroha ki te Atua, ki Tāna Tama Kotahi ki tō tātou Ariki ki a Ihu Karaiti, kia mau, ki ū ki a koutou katoa te manaaki a te Atua Kaha Rawa, a te Matua, a te Tama, a te Wairua Tapu, āianei, ake tonu atu. Āmine. He tuhi, he tuhi, he tonona taurua e tuki ai te kohatu o tā peka. Hare mai rā, hare mai rā, hare mai rā. Haere mai kia tapatapahia tā kiri ki te akerau tangi, kia tū ki Herara ia e te riri e. Ka riri ngā kohu ki runga, ka tatao ki roto o te pei o te whairangi, o ngā toko whakaura he motu whārangi e te riri e. He riri, he riri, he toa, he toa. E papatū ai raru ai te kakau o te hoe pātau ki a koe māhuhu ki te rangi e rere ki tua o Hawaiki. He moana, he moana, he māngū tana waka. Ka makawe te patunga o te patu o Tūwhakararo, he aha tāku i harai au te whakangarongaro o Whakarongo. Ki auē te muha, auē te riri, Whiria te tuakiri he kātuku whenua e whakatau ana mau wai ka tiheua mauri ora. E te Pīhopa tēnei ka tuku mihi ki a koe nāu i pātōtō ki ngā matapihi o te rangi. He reo tēnā mō tātou. Kia uru atu rā ki roto o to tātou Matua nui te rangi. Nā reira tēnei ka tuku mihi ki a koe mō te rāhuatanga. Turuki, turuki, paneke, paneke, tū mai te toki i ahau i e, hui e, tāe ki e. E ngā reo, e ngā iwi, e ngā huihuinga tāngata. Koutou rā, ko tau mai rā, haere mai, haere mai, haere mai rā. Haere mai rā i runga i te papa o Ruarangi. Tēnei ko te wāhi i tū mai rā te kēmara ki runga o te kāhiwi ka titiro kau ake rā ki te moana, ka kite e ia e rua ana ngā rangi. Ko Ranginui e tū iho nei, ko te rangi kei roto o Tangaroa e takoto ake nei, koe e tēnā, Ruarangi haere mai, haere mai, haere mai rā koutou. Haere mai rā koutou ki te taha o te awa i puta atu rā ki Tāpeka tēnā ko Waitangi. Ko Waitangi tēnā i puta mai tētahi kōrero o to tātou tupuna whaea a Maikuku. I tōna ana kei raro rā i muri mai i a koutou. Ka noho to tātou tupuna ki roto o taua ana nā tana matua i tuku ki a ia kia noho ai ki reira, ko tēnā ko te wahine tapairu. Haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai ka tangi mārika te wahine ka aru atu rā tana tangi nā runga i te moana. Ka huri ki te raki ka tae atu rā ki te rā o ngā maunga o Tarata. Tēnā ki roto ngā tari nō roto mātou tupuna i a Huatakangaroa. Haere mai. Ka kau ki te tai, ka kau ki te tai, ka kau ki te tai. Te tupuna a Takangarua mā runga i tana waka, waka tētē. Ka tae ki te puaha o konei, ka huri tana waka, ka tae atu rā ki te kuaha o te ana o Maikoukou, konā i tangi marika ana. Ka pātai he aha tō tangi? Ka meitia atu te hanga o tōku whare he kino. Meitia atu a Huatakangaroa, kāhore he kino, he tatau e huri ana ki te whitinga mai o te rā. Nō reira haere mai. Haere mai ka moe a rāua tahi kia puta ko te rā. Nā te rā ko Kāmama, nā te Kāmama ko Waitohi, nā Waitohi ko Ripia, nā Ripia ko Tāpua, Ta Tāpua ko Patuone, ta Patuone ko Hohaia, ta Hohaia ko Patuone anō, ta Patuone anō ko Harata, ka Harata ko Te Aroha, ka moe a Manga, ka puta ko te kaikōrero Tihei Mauriora. Ka rere te motu haere mai. Haere mai rā koutou ki te wāhi i hainatia te Tiriti o Waitangi. Ko ngā hakaaro o Ngāpuhi, kihai mātou e mahua ake rā te matua Tēnā ko te whakaputanga. Te tīmatanga i roto i te whakaputanga ka whānau mai te tamaiti ko te Tiriti. Haere mai, haere mai, haere mai rā. E ngā mema o te Pāremata ko koutou rātou, ko koutou tēnā i tau mai ki runga i tēnei wāhi tapu o Ngā Puhi a Te Waitangi. Haere mai, haere mai, haere mai. E te Pirimia. Ko koe tēnā e Kiritopa Hip nui. Ko te hope nui tēnā. Haere mai koe. Mahara au i tērā rā ko tae mai rā ta tātou Kāwana Tianara, tōna tikanga ko tae mai ki runga i tēnei ākau i roto o mātou, tana taima tuatahi ki roto o tana tūranga. Ko nei a mātou i mihi ake ki a ia. Nāna nei i pīkautia haere mai i te whakaahua te maumaharatanga o te Kuini o Ingarani me ta tātou tupuna whaea a Titiwhai, ka tae mai rāua tahi, ka noho ki konei mō te wā poto. Nō reira ko koutou i te rā nei ko tāi mai e te kāuana. E te Pirimia, ko koe tēnā kua tae mai i runga i tō kaupapa, i runga i tō tūranga tuatahi mō tātou i roto o Aotearoa, tēnei ka mihi ake rā ki a koe, nau mai ahu mai. Nau mai rā, ahu mai rā i runga i te kaupapa o te rā nei, a te rā a Rangiāpōpō. Ko tēnā ko te maumaharatanga o te hainatia o te tamaiti o te Tiriti o Waitangi. Tēnā ko tātou katoa e maumahara i taua wā i haeretia te Tiriti hei konei, ka tū mai rā a tēnā o ngā rangatira kei te atu tana kōrero, he iwi kotahi tā te ao katoa. Mai i tēnei wā ki tēnei wā e whakaaro ana ahau he aha te tikanga o tērā kōrero. Nō te mea kia kite i te waka e tīkoki haere ana, kīhai rā i haere tika atu rā ki runga i te kōtahitanga, te kāwana a mea tātou ki roto te ao Māori. Hei ko tātou tēnei, ka mihi ake rā ki a koutou, haere mai, haere mai, haere mai rā. Ka tuku mihi ki a rātou kua huri tuara ki a tātou i tēnei wā, ko koutou rā tēnā. E te tuahine, e te tihai, kaurua ko te Kuini o Ingarani, tae atu rā ki taku, taku Kingi, a Nau Epiha, me tana teina, a Hohepa Hepiha, a rātou katoa kua huri tuara ki a Ngāpuhi i tēnei wā ko hoki. Haere hoki atu rā koutou ki tāuaua. Ka tae atu rā te kei o koutou waka ki roto o Whakapau Karakia. Kia tūtaki ai koutou, ka takahi koutou ki te one roa tōhe kia tūtaki ai koutou ki tō koutou maunga, mutunga o tēnei ao, tēnā ka whakatauatia. Kia piki atu rā koutou ki te tihi o taua maunga raka ka huri rawa atu rā koutou ki te tirotiro ki tō iwi, ki tō whānau, ki tō hapū moati taka atu rā koutou ki te mātangi reia o Mātaotao. Ka heke ai koutou ki te kāhiwi, ka rango nei koutou kua panitia koutou ki ngā tatau o Hinenuitepō. Nā reira ko koutou rā tēnā. Haere hoki atu rā ki a rātou mā whakatā i waenganui o rātou. Waihotia i a mātou i te whitinga mai o te rā, a taihoa ake nei ko mātou i aru atu rā ngā tapuwae i whakatakatakahia koutou ki te ara tiatia, ki te ara whānui kia hoki atu rā i tēnā o ngā whare o Tāwauwau. Nō reira ko koutou rā tēnei e moe, e moe, e moe mai rā. Ka tīheua mauri hoe hoki mai ngā kōrero ki a tātou, e aku rangatira ko koutou ko tae mai. Huri noa heke iho ana tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakarongo mai, whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringihia mai ana, mai i aku kamo, ngā roimata e. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamae, ngaro noa te pōuri, kaua e mauriri, anei anō he rā. Maranga mai e te iwi o ngā hapū Ngāpuhi Kia mau ki au ki aku uri ai. I ngā akoranga nui. Takahia te ao, ka kitea te iwi, e tū tangata mai tātou, ngā uri o rātou, kua mene ki te pō. Tēnei te mihi ki ngā kaiāwhina e, ki ngā whaea, ngā mātua, anei anō ngā hua e puāwai ana mai. Maranga mai. reira tēnā o ngā waiata maranga mai e te iwi ehara ke Ngāpuhi nahenahe, engari ki a tātou katoa e ngā iwi, e ngā reo, e ngā mana, e ngā huihuinga tangata. Āpiti hono ko tātai hono rātou te hunga mate ki a rātou ko huri tuarā. Āpiti hono ko tātai hono ko tātou ēnei ngā mahuetanga o rātou mā huri noa heke iho ana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora, kia ora. Ka whai hua, ka whai mana, ka whai tupu, ka whai ora. Ka whai i ngā taonga ka heke, ka whai i ngā taonga ka heke ki runga i ahau, ka heke ki runga i a koe anō rā. Ka heke te kaha o te aroha ki runga i ngā uri whakaheke, mai wīwī, mai wāwā. Kia whakapuhapuha tō waka kia tere rawa ki tō pā manawa. Te manawa pōuri, te manawa kaha. Te manawa pōuri, te manawa tangi. Te manawa tū, te manawa tau. Te manawa pā mai te aroha, tīhewa mauri ora. Ko te mea tuatahi me mihi au ki te pou kaikōrero o tēnei o tō tātou whare, e Te Waiharoe. I tō taenga mai ko whakakī kē, ko whakarite kē, e rua ngā kaikōrero. Ka mea atu koe ki a au, e hoa ko koe te tuatoru. Nō reira e tuku mihi ana ki a koe mō tēnei hōnore kia tū ake. Me taku titiro e taea tēnei, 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 tērā ki te tū atu i runga i tēnā tono tāe. Nō reira e mihi kau ana, e mihi kau ana. E te Pīhopa, tō tātou korowai atawhai, Tō tātou korowai manaakitanga, i whārikitia koe i runga i tēnei hui, ngā mihi ki a koe. Ngā karakia tapu, ngā kupu tapu, hei ārahi noa atu tō tātou nei hui mai te tīmatanga tae noa hoki ki tōna whakamutunga. E mihi rangatira ana ki a koe, tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe. Ko te mate kē e hoa waihoroi, he aha ki ngā kōrero o te hunga nei. Tena te pai, ko koe tena hei whakaoti wa tatou korero. No reira, ko Ngapuhi tenei mihi kau ana ki a koutou. Ko te motu tenei mihi kau ana ki a koutou. Ko tatou katoa Ngai Maori e mihi ana ki a koutou haere mai. Nei ka tāpiri atu au tēnā e pēnei ana au, me mihi au mō ngā takutai moana, ngā hapū o konei. E tīmata ai i roto i tēnā pepeha tāku. He aha ai e Shane kia mahara tonu te pīnati? Kia mōhio atu ēnei katoa ki tēnei pepeha o tātou kōrero. Nō reira ko Tokerau, ko Tokerau te tūtei ki te hauraro o te pūmaha, ko rātou mangamanga ki te rāwhiti. E rere nei te kai manganui te awa o ngā rangatira. E tū mai rā te pā o Kororiko. He ānui tēnā koe. Tēnā koe. Titiro whakararo ki Ōrongo ki Tākauau, te wāhi mataaraaratia ai e Puhi. Te waka tupuna mātātua e moe mai rā, e moe mai rā, e moe mai rā. Ko Ere ana koe ki roto i tēnei pepeha. Whiti waka te uru ki te ngāherehere nui o Puketi. Pohutu noa ki te moana o Omāpere. Mihi ana ki Pākinga, whakahokia mai te atamai. Ātiotio te rangi ki runga whakataha maunga. Kei raro ko te awa o Waitangi. Hīrere ki Pōkākā tōtika te whatumanawa ki Īwhītiri ki Waitangi. Ngāti Manu, tēnā koe. Te Kapotai, tēnā koe. Patukeha, Ngāti Kuta, tēnā koe. Ngāti Torohina, Ngāti Mau, Te Ngāmoana, Ngāti Kura me Te Pātai o Ngā Uri. Tēnā koe. Ngāti Toro, Ngāti Korohue, Te Uri Taniwha, Ngāti Hineira, Te Tiu, Ngāti Rangi, ka hoki mai. Ngāti Kawa, Ngāti Rāhiri, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Nō reira hara kē tēnei te tū kotahi. Tēnei hui i whakataungia mai te katoa o ngā puhi, haere mai, haere mai, haere mai. Me tāku mōhio nā te mea kua tohungia au ki te tū te rā nei, tēnā pea e tika kore au tūapo. Kua kōrero au taku kōrero te rā nei, tēnā pea kore au tūapo. E waiho, e waiho. Engari e mihi ana ki a rātou katoa ngā Minita. Hakoa teitei, hakoa kei raro. Ko taku whakapae kei roto koutou i tera whare mo te oronga o te iwi. Hoi ano, ma koutou te whiriwhiri me pehea koutou e whakaorangia te iwi. Kia marama tera whakaaro, hapa ko wai tera te Pirimia, koe tera koe. Hakoa ko hoi ko hei te hei. Ko hoa papai i waenganui i a koe, ko taku tūmanako e ōrite rawa te whakaaro ko te oranga o to tātou iwi te take. E kē, e kē. Reira i runga i tērā, kore tino roa noa atu, nā te mea e werawera ana kipa. E werawera ana kipa, pai kē te mārō o ēnei e mau i te huiti i hoko nei au i nanahi rā. Kore e mihi kau ana. E hari ana, e hari ana e ngā mema, e ngā Minita i tūtaki ai i ngā rā i mua nei. Koia tō koutou haerenga mai. Ko tīmata te whakahokia mai tō tātou wā. Ko tīmatangia ki te whakahanga whare ki roto i a mātou. Nō reira ko ea tāku i tā koutou haerenga mai. Nō reira, hoina anō tēnei tū ake. Te tautoko noa atu tēnei rangatira ki aku nei. Me te mōhio ake, he maha tonu ngā kōrero kei te kōrero taku au tātou i roto. Hei whakakapi, hei whakakapi, me hoki tātou katoa ki tō tātou kuia ki te Me hoki mārika tātou katoa ki a ia. Mena kei konei ia, kei kona kē ia e noho ana. Mena kei konei kē ia, ko ia kē ārahi ana koutou. Mena kei konei kē ia, ka kohepengia hato ko wai. Ko hau, ko tona whānau, me mātou katoa, me koutou. Kotahi ano tona, tona rākau. He rākau whakapono mō tona iwi, tona iwi a mātou. Reira i runga i tēnā me waiho mātou i konei e tēnei. He wana ki tātou i te kāinga, tātou i te kāinga, i Ngāti Wai, nō te kāinga koe. I mihi atu au ki ēnā o ngā kāinga, he māra, koutou te kāinga. Me kore ki roto i tērā whare te kāinga, ka pēhea tātou? Nō reira i runga i tēnā e mihi kau ana, ka waiho noa te ki reira, huri ana, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Te pou, te pou. Te tokotoko i te nuku, te tokotoko i te rangi, hoki atu ki a. Ko te mumu, ko te awa, ko te mānihi kai o Tākiri panapana wharau i runga wharau i raro ka whai ka more i runga ka whai ka more i raro. Tēnā ko te pou. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo, nō Rongo mauri ora ka ora e. Te pou e kōrerohia nei e tātou e te Pihopa, te pou o te whakapono. Me whakapono tātou ki tō tātou reo, whakapono tātou ki wā tātou tikanga hei kawe. Hei kawe tātou Ngāi Māori ki ngā taumata e tika ana kia teitei ai tātou katoa, hakoa aha tēnā tūranga, hakoa aha tēnā nohonga. Tērā te pou e kōrerotia nei. Huri ana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou papa. Koirā rawa tēnā tū ake. Ka nokonoko, ka nekeneke. Ka nokonoko, ka nekeneke. Kia kite koe te au o Tokerau e hora nei. Me he pipi wharauroa, takoto te pai, takoto te pai. Whiti, whiti, tā, tā, tā. Whiti, whiti, tā, tā, tā. Takoto te pai, takoto te pai. E te Pīhopa, kua oti a koe te whakarite i ngā tikanga me ngā ritenga o ō tātou whainga. Ko ngā kaikōrero, kei mua i ahau kua oti kē i a kourua a Hawaiki nui, a Hawaiki roa, a Hawaiki pāmamao te whakaea. Rātou ki a rātou, tātou ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ngā manuhiri mai te ao torangapū, mai te whare pāremata, mai te whare miere, tapokotia te au e rere nei, te au i tae mai ai te Kāwana, te au i tūtaki mai ai ki a Patuone, ki a Wakanene, ki a Te Kaiteke, ki a Rewa, ki a Moka, ki a Hōne Heke. Nā reira takahia ngā tapuwae, e hia noa atu te tokomaha e mau tonu ana a Raumahara i runga i tēnei papa mō ō rātou wawata, mō ō rātou moemoeā, mō ō rātou whakatumatuma. Nā reira e te Pirimia, haere mai. Atu i a mātou i Te Tai Tokerau. Tēnei anō te whakatau atu i a koe. Nā ōku mātua te kī ko te pepeha hou he pēnei. Mate atu he tētē kura, haramai he tētē whero, nau mai, haere mai. Haere mai e ngā tuakana Māori o te Whare Pāremata. Nawhe noa atu ēnei kōrero, te take, Horakau mātou e pai ana kia tohua koe, tēnei te hāora hei mihimihi mā mātou ki a koutou e pakapakangi ana tēnei tarara e tū nei. Otirā ngā aporei o ngā ope tōrangapū katoa, Mister Luxon, Mister Seymour, James Shaw, me tā tātou kahurangi e noho nei. Ki a koe e tama e Waititi haere mai. Kei kō tata ake nei tō waka mātātua e okioki ana. Nā reira haere mai. Ko tōna pā ko Orongo. Ko tōna, tōna mana ko Tāpui. Ko tōna kaitiaki ko te korokī tū nei ko Kipa. Nā reira haere mai. I have just said in our Māori language the difficulty of having a pōhiri at this particular hour is that the ministers are shaded, the speakers are baking. Welcome parliamentarians, welcome political leaders, actually on both sides of the marae. Nau mai haere mai. To the two Chris's, as we said in our reo, many are the footsteps, many are the words that have been laid on this marae. This marae not only enjoys the splendour of this whare, the history of our nation, but more recently, a whare dedicated to the ethic of service, a whare dedicated to the ethic that was upheld by our men who volunteered to go away in the Māori Battalion in both wars. And what better kaupapa is there than the ethic of service to celebrate on this day? Haere mai David Seymour. Ko Rāhiri te tumu kei te whare o Ngāpuhi. Tā Rāhiri ko Kaharau. Tā Kaharau ko Taura. Tā Taura ko Te Māhia. Tā Te Māhia ko Ngahue. Tā Ngahue ko Te Wairua. Called Toko. There was a child called Tareha, Ngāti Rehia. Here's your uncle. E, I suggest that you consult with him. Nā reira, Mr Seymour, we read in the paper you come from Ngāti Rehia, I've just given you your genealogy. Please live up to it. Koinā nō ngā kōrero kei tēnei taha me te mātau he nui ngā take kua whakaritea hei whakawhitiwhiti hei te roanga o te rā. Ko riro, ko koutou hei whakautu mai, kei konei ngā mātua hei tuitui ngā kōrero ina pau ngā mihi i a koutou. So as I said in our te reo, welcome to all of you the parliamentary community, the leaders, the supporters in this particularly auspicious year. I shall see you at the end of the year. Kia ora koutou katoa. Ko Te Aupōuri ngā puhi nui tonu e. Rerenga wairua, rerenga wairua, tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana. Papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ko Ueoneone rā. Ueoneone rā, he tangata rangatira e. Nō Te Aupōuri, nō Te Aupōuri, ngā puhi nui tonu e. Taku ara, taku mana. Taku ara, taku mana, he wahine whakaiti. Rei tū te wahine. Rei tū te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mārena. Nāna i mārena ko Ueoneone e. Ka puta ka ora. Ka puta ka ora. Ngā rohi e. Nō reira e te iwi. Nō reira e te iwi kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro. Noho iho e koro, o Ueoneone e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga. O te runga runga rawa e. Nā reira, ko rātou ki a rātou, tātou ki a tātou, orators. We have now finished and our mātuas will tie it up when you, the political orators, has finished. Nā reira, tēnā koutou, tēnā tātou, kia ora tātou katoa. Tūtū mai. Tūtū mai. Hey Shane. Hey Wasi, kei te tiro atu au ki te whare nei. Ki te kakī o tēnei whare. Ā, kei te hoki atu ngā mahara ki taku pāpā, ki a Hōri. Ki te taowaru e whakaatuhia mai nei hei kakī mō tēnei o tātou whare. Ka hoki atu anō hoki ngā mahara. Ki ngā rangatira o te whare o te Pūngāwerewere me te Rūrū, kei ngā tiriti pūkohu tāiri o Pōneke, ki a Tā Apirana Ngata, i te pueretanga mai o tēnei whare o tātou, hei whare mā tātou, hei whakawhiritanga mā tātou, hei whakatōpūtanga mā tātou, tangata whenua mai, tangata tiriti mai. Tēnā tātou i tā tātou marae i tēnei rā. Ā, rongo atu au i nā kōrero, tō tātou whakaeketanga ki runga i tēnei o ngā marae, ā, e te pai tēnā koutou. Tū kotahi. ki te puna roimata. Te reo kotahi o Ngāpuhi. Koro atu au ki a Andrew Little, ki a Anaru Te Pakune. I said, Koinei hoki tō moemoea, kia kotahi ai te waiata a Ngāpuhi i roto i ō whakahaere katoa. I said, Me te ataahua o te rangi waiata. I said, Ko te mate kē, mena ko te, ko te, ko te tenor noa, ka wherete mai te waiata. Mena he soprano noa, ka wherete mai te waiata. Nō reira, koina hoki te hiahia a Anaru Paku, koia hoki tana kōrero ki a au, ki a, ki a koutou, kia kotahi ai te waiata, i a e takahi nei ki roto i a koutou. Kia kaha! Kia kaha! Ki au, pai ake te waiata wherete. Nō te mea, koia hoki te āhuatanga a ngāi tātou i te iwi Māori, ko tōna mana kai tēnā moka, ko tōna mana kai tēnā moka. Nō reira, e ngā kōhaorau o Ngāpuhi, kia kaha rā ki a koutou. Kia kaha rā ki a koutou te whakararuaru tēnei whare. Koinei hoki tā tātou mahi. Whakararuraru tēnei mahi. Ā, ko te kōhaorau e kōrerohia nei, takahia mātou i te whenua, e Shane, pōhēhē au ko te katoa o te PGF ka tae mai ki roto i Te Tai Tokerau. Me pēnei pea taku kōrero. E ngā pui rori kōhaorau, tēnā koutou. He pērā anō te waiata a Rob Uaha e whakarongonui nei i a Highway 35. Puta noa i te ao, kāre te ao e mōhio, anō rā te kanukanu o tēnā rori, a te Highway 35. Nō reira, he mahi nui kei mua i te aroaro e hika mā, arā, Ming Foon, tērā pea, kāre a Ngāti Porou e utu ana rēti, wana tāke, koia hoki e pōharu katoa nā rori i roto o Te Tairāwhiti. E hika mā! Rongo atu au i ngā kōrero, arā te pāpā nei a Pita. Kia kaua e kōrero porotiki ki runga i tā tātou marae. Ā, tērā pea me kōrero poropiti. Ka tiki ake au i a Papahurihia me te tapu o tēnā tīpuna, korou. Ōna mahinga katoa, ko tōna rite ki a Mohi. Te tōia mai i tōna iwi i ngā takahanga a te kaiapo. Ko tōna hoa haere he nākahi. Mā te nākahi anō hoki e are i a tātou pērā anō i a Mohi ki ngā Iharaira e whakawhiti ana i te wai whero. Koia hoki Ko tā Papahurihia titiro ki te ao. Nō reira e ngā Hūrai tēnā koutou. A te nākahi tēnā koutou. Ki te ui te rākau o Hone. Te rākau mau ki te ringa. Kāre te rākau mau ki te tarau. Tare anō au ki te kōrero pērā nō te mea he whānau apunui tēnā tangata. Arā, nāna hoki I kitea mai i te auahi tūroa e rere mai rā i te rangi. E whakaatu nei ki a e ngā āhuatanga kei roto i te kōpū o te wā e pēhi nei i a tātou. Kua ngaro tērā āhuatanga i a tātou e hika ma. Kei te titiro atu a tā tātou ki tā tātou ao pērā noa i te Pākehā titiro, climate change. Kare tarea e tātou te tīni i te climate ehara tātou i te Atua. Engari me tīni i wā tātou ake mahi. Me pērā pea taku kōrero, pōhēhē nui ka tarea tātou te tīni i te climate, ā, ka mutu atu wēnā kōrero. Ā, ko tā Papahurihia titiro ki te rangi. Kei hea rere atu? Kei hea ngā taonga? Kei a ia ngā tohu. Pērā anō i a Papahurihia. Tohutohu nei ki a tātou. Ko tōna whai, ko te mana motuhake me te rangatiratanga o tōna iwi. Nō reira e ngā Hūrai, tēnā koutou. Karanga mai, mihi mai ki ngā toenga o ngā tamariki a Iharaira kua tae mai nei tēnei rā. Ā, e Papahurihia, karanga mai ki a Te Toiroa Ikariki. Karanga mai ki a Te Kooti Arikirangi. Karanga mai ki a Hepetipa. Ki a Te Rua Kēnana. Ā, whakawhiti atu rā ki roto o Te Tai. Hauāuru, me te kaitā o ngā poropiti Māori, a Te Ua Haumēne, a Tohu, a Te Whiti, a Mere Rikiriki, a Te Mareikura, a Wiremu Rātana, karanga mai mihi mai ki te tai tama tāne kua tae mai nei i tēnei rā. Whakawhiti atu rā i te awa o Raukura, Raukawa, ki a Te Maiharoa, Te Waipounamu, kua whakaeke mai nei i runga i tēnei o tātou marae i tēnei rā. Kai eke rā te pūaha o Waikato. Ki a Tāwhiao me ngā tongi katoa e whakawhirinaki nei i te iwi. E hautū tonu i te kaupapa, te rokohangatanga mai o te kotahitanga ki roto i a koutou i a Aperahama Taonui. Ā, na papahurihia tō mai te nākahi ki runga i tā tātou marae. Ko te rita o te ngākahi ki a ngāi tātou te iwi Māori, he tuna. He tuna. Āperahama Taonui, ka tōhia mai ko te pūngāwerewere. Nāna hoki e kīia nei, kei te mōhio tātou nā kōrero nei, kauaka rā te Tiriti o Waitangi uhia ki te haki o Ingarangi, engari me uhia ki te kahu Māori. E ngā pui, e kore whakarongo, ko te pūngāwerewere hei kaitiaki mō tō whare. Ko tērā whiu ki runga i a tātou. Ehara ki runga i a koutou noa, ki runga i a tātou. Ko te iwi Māori tēnei. Ko te pūngāwerewere o te kaiapo kei roto i te whare mahara, kei roto i te whare o te wairua. Me pērā pea taku kōrero. Anei rā, hei wānangananga mā tātou. Hei wānangananga mā tātou. Ā, kei reira tonu tēnei pūngāwerewere e kuhu nei ki roto i a tātou. Ā, e taikuhu, e taihuna, pērā anō i te taniwha e kōrerohia nei e Aperahama Taonui, ōna niho he hiriwā, he kaura. Ko tōna kai he whenua. Kaua e mataku i te hiriwā me te kaura, engari kaua e tukuna he atuatanga mōu. Koia hoki te mate, ka tae mai te whare o Pōneke, te kōrero piuta, te kōrero kapa, te kōrero kongakonga. Engari kei roto tātou, kei roto tonu tātou, ā tātou tāngata, i te pohara. Ana, tikina ake tātou i ngā kōrero a ngā poropiti Māori kei rerekē te oranga mō tātou. Nō reira, kua tae mai te nākahi, te tuna, te pūngāwerewere. Ā, kei hea te namunamu? Tukuna tō riri ki raro i ō waewae. Ka noho a Pākehā, ka pō ai a Pākehā i rangatira mōu. Ā, tāria te wā. Ka kakati te namu i ngā rārangi a Te Tiriti o Waitangi. Kātahi, ka ara anō tātou. Nā waipuke nei, ngā waipuke nei, e waipuke nei ō tātou tāngata. He aha te hua ka tipu mai i roto i te waipuke, he namunamu. Ko te namunamu te kai mō te pūngāwerewere. Ko te tuna ka kai i te pūngāwerewere. Nō reira e ngā tuna o Te Tai Tokerau, tēnā koutou. Ko tai ke te wā. Pērā anō i taku hā tēnei, anei. Ko te wā tēnei, ko tai ke te wā. Ko tai ke te wā. Me tahia o a tātou whare. O a tātou whare. A tātou whare. I te pūngāwerewere. Ko kainga katoa te namu i ngā rārangi a te Tiriti o Waitangi. Ko te waipuke kei a tātou ngā tuna e te nākahi. Anei hei wānangananga mā tātou i Hikama. Ana, ko kōrero mai koutou, kaua e kōrero porotiki, me kōrero poropiti tātou. Mā te poropiti tātou e arahi. Nō reira, kāti ake, e Hikama. Tēnei rā te mihi atu rā ki a tātou. Ngā mea kei te mōhio ki wēnei kōrero, arā, whāngaihia ō tātou tamariki mokopuna. Kia ngāwari ake wēnei kōrero ki runga i ō tātou marae. Tēnā koe Shane, ka nana kē au e kite atu i a koe hei te mutunga tau, āe, me te kawe anō hoki i te āhuatanga o te nui o te mana ā ki roto i tēnei whare. Ko te nui, e ta, torutoru noa mātou mōhio te kōrero Māori roto i tā tātou whare. Me rongo tā nā, nā pakitara o tēnā whare i tā tātou reo. Te haruru, te haruru, ana, ko ia tētahi. Nō reira e aku kuia, reira, tēnā koe, ngā pakeke o tēnei marae o tātou, karanga mai, mihi mai ki tō iwi Māori ka whakaeke mai nei i tēnei rā. Waiho, ko te Tiriti o Waitangi hei mana mā tātou, te whakaputanga hei ārahi i a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Te tipu e rea mō ngā rā o tō ao, arahina tō iwi e. Tō ngākau ki ngā taonga o tīpuna, tō wairua ki te Ariki. Ki a koutou katoa e te rangatahi, te oranga mō te ao katoa. Kia mau, kia kaha pupuritia te mana o te Ariki. Because you're magic, you're magic people to me, you're magic people to me. Hold your head up high, let your voices fly. I'm proud to be Māori. Because you're magic, you're magic people to me. You're magic people to me. Hold your head up high, let your voices fly. I'm proud to be Māori. I'm proud to be Māori. Proud to be Māori. Kia ora tātou. Tū Māori mai. Te, ranga, te rangatira o Parramatta, tēnā koe, tēnā koutou. Te rangatira o Ngāpuhi, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko Whakataha toku maunga, ko Mataatua te waka, ko Waitangi te awa, ko Towhera te marae, Ko Ngāti Rehia te hapu, ko Ngāpuhi te iwi. Ko David Seymour ahau. Nōku te onere anō. He kōrero ki kone ki Waitangi. Koinei te tau kauwharinga pōti e moehio ana e ou Oh, ka, ka nui nga korerorero mo te Tiriti. E manawanui ana to matou party ki enei whainga e toro mo te Tiriti. Tuatahi, ki a maimotia te reo me te ahurea Maori. Tuarua, Ki a whakatika na hapa o mua. Tuatoru, ki a orete ai te ahe atu o na tamariki katoa ki a Puawaitia. He maha na mahi mo tatou katoa ki a tutuki. Ki oku nei whakaaro, Kore rawa e whakahainga era whainga. Engari ka tautohetia te ara he whakatutuki. E ai ki etahi a korerotia ana te Tiriti mo te hononga o nga tangata e rua, tangata whenua me te tangata Tiriti. Kāhore mātou e whakapono ki te whakawehewehe tangata nā te mea kua kore tēnei e tutuki. E ai. Ki tō mātou pāti, ki te tere tō mātou anga whakamua me noho ngā tangata katoa ki raro i ngā tangata katoa rite tahi. E whakapono ana mātou ki te tino rangatiratanga o ngā tangata katoa ki raro i te mana whakahaere o te Kawanatanga. I roto i te whakaaro he waiho i a mātou ki a noho motuhake. E whakapono hoki ana mātou ki ta ahutanga ao kiko i ko atu i na taonga. Kati koa, tera pera i tautokohia na kaihana Tiriti i to matou pāti. Tera pea ka whakahe etahi, engari he pai tera. Ko taku pāti ki na tangata katoa ki a aronui e tatou ki te noho orete ki a koua e whakawehe. Aku mihi ki a tatou katoa mo te tou kei te heke mai. No reira, tena koe, tena koutou, tena koutou katoa. E kipa hoki mai, kipa! Haere mai ana te whakara. Tēnā, tēnā tātou katoa. Āe, tika ana. E rā rangatira mā, e nā iwi kāranga mai, kāranga mai. E nā pae maunga o Te Tai Tokerau, kāranga mai, kāranga mai. Kāranga mai ki nā tōrangapū, kua eke mai ki konei ki te whakanui te kaupapa o te rā, kāranga mai, kāranga mai. I tēnei wā, he poto noa ihu taku tū ki te tautoko ā ki te whakataki te rangatira o te Pāti Nahinara. Nō reira ka nui te mihi ki a koutou mō tō manaaki ki a ia, anei te rangatira o te Pāti Nahinara, Christopher Luxon. Kia ora mai tātou. E nga mana, e nga reo, e nga iwi, rau rangatira ma, tena koutou katoa. He tino mini te ki te mana whenua o tenei rohe. Mihi mai, mihi mai, mihi mai. He whare etu nui, etu nunai, tena koe. He wahi whaka hirahira tenei mo Aotearoa. Ka huri nā whakaaro ki nā mate, moe mai. He hunga ora tena tātou. I say good afternoon and thank you to Ngā Puhi and the iwi from Te Tai Tokerau for and also the Waitangi National Trust for hosting us here to mark the 183rd anniversary of the signing of the Treaty of Waitangi. It is a great privilege to be here in my first time as leader of the National Party and on this hallowed ground, this very special place, the birthplace of our nation. And I do want to begin by acknowledging the significant Māori leaders who have passed in the last year. We remember Joe Hawke, Sir Toby Curtis, Moana Jackson, Dame June Jackson, Sir Wira Gardiner, Dame Aroa Rereti Crofts, Ricky Houghton, and most recently Titewhai Harawira. It is also appropriate to acknowledge the passing of Queen Elizabeth II, who came to this place several times. But today we reflect not only on the treaty signing 183 years ago, but on the progress that we have made towards that noble promise of He Iwi Tahi Tātou. Together we are one nation, or what others have often called belonging together differently. 183 years ago, Cook sailed south from, and seven decades after Cook sailed south from Tahiti, Crown and Māori came here to sign the Treaty of Waitangi. And we know that they likely had different understandings of what they were doing, and we know that in the years that followed, the promise and the obligations of the treaty were not upheld by the Crown. But on the 6th of February 1840, William Hobson and the chiefs assembled here at Waitangi, people just like us. And they were trying to navigate their way towards a united, stable, peaceful, and prosperous future, believing he iwi tahi tātou, together we are one people. Now, they left us with a challenging and imperfect, but ultimately inspiring document. But we as New Zealanders throughout our history have always had the courage to name, to wrestle, and to identify the challenges that have confronted us. It's one of our greatest strengths. And part of the story of modern New Zealand has been our struggle to understand the intentions of those who signed the treaty and to decide how we could act as a result. And for all the pain that that process has entailed, there is no doubt that we are a better, more open, and a more tolerant country as a result. The treaty settlement process is something that I think all New Zealanders can be immensely proud of because it's required a generosity of spirit from both iwi and the Crown. No other country has attempted to right historical wrongs or to undertake a national reconciliation project like this as we have. And while I appreciate that some people will never support treaty settlements and others will feel perpetually disappointed by them, most New Zealanders can see that settlements have been a genuine best endeavour to, to put things right. They have enabled the Crown to address long standing grievances and its failings since 1840, to restore its honour and to commit to a future relationship with iwi. And settlements have also allowed Māori to look forward to the future with confidence, laying the groundwork for iwi to become financially independent, forward looking participants in the future of New Zealand. But it is critical that the Crown lives up to and keeps its commitments as part of these settlements. The national government will continue to do just that. But as Chris Finlayson has said, every treaty settlement does what its name suggests. It settles claims, not temporarily, not for several generations, but forever. And one of the great merits of settlements is their fullness and finality in bringing an end to historical grievance. In 2040, New Zealand will reach its bicentenary, and it provides us an opportunity to think about where we've come from and where we're heading to. And I would hope that by 2030, we could complete treaty settlements with all iwi that are willing to settle. Then it will be possible to declare the tremendous national reconciliation project of treaty settlements that began in the 1990s is complete. But I also acknowledge Ngāpuhi have worked so hard on their own claims, and there is much for you to digest with the recent findings of the Waitangi, Waitangi Tribunal report. And I want you to know from our record and national, we will work faithfully with you on a settlement. As I've gone around the country, I've been so impressed by commercial ventures of Māori uh, in the Māori economy, and I know that I wish more New Zealanders could see that success and see those stories of Māori being invested in our cities and our towns, because they are using those investments to grow their economic base, to pr- support their people, to protect the environment, and to rejuvenate their culture. However, treaty settlements are ultimately just one part of the improving economic well-being for Māori. Ultimately, the economic situation of Māori rests on the same platform as the success of all New Zealanders education, entrepreneurship, and employment. But when the prices of everything have gone up faster than wages, when food prices are the biggest we've seen in a long time, when recession is risking bringing unemployment, Kiwis from all walks of life, Māori or non-Māori, are going backwards. And therefore, when you ask Māori what you want and what they want, their concerns are Tātou, together we are one nation. Ngā mihi. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tia ki te whai ao, kia iti ki te taiao, tihei, mauri ora. Ā, tautoko katoa nā kōrero, ā, nā kōrero poro, ā, porotiki, nā kōrero poropiti, anei anō nā kākariki mō nā kōrero pūtaiao. Nō reira, ā, nā mātanga, ā, mātanga mātauranga, ā, rangahau mai i roto i nā whare wānanga, tēnā koutou katoa. Ā, e te Pihopa, ā, tēnei te mihi atu ki a koe, rau anō i, ā, pātōtō ki runga te, te matapihi o te whakapono. Ā, te, te tūmanako nei i kaha te Matua Nui te Rangi ki te, ki te areare taringa ki tō tono, ā, kia, kia murua ngā hara o tēnā, o tēnā, o tēnā kaitōrangapū i roto i ngā āhuatanga o te kōwhiringa tau. Ko te manako nui kia kake ēnei ki te anaheretanga o mātou nā Kākāriki. Tōna pononga, tōna pononga e, e noho whakaiti nei, hareruia ki tōna ingoa tapu, nō reira, kia tau nā manaakitanga ki tēnā, tēnā o tātou. Ā, tautoko katoa mātou nā, nā kōrero ki te hunga mate, rātou ki a rātou. Ā, ki te whaka, whakaaro ake au ki nā tipua o te tino rangatiratanga, e, e, e ngaro nō ki roto i nā āhuatanga o, o, o te tau. Ā, ko Moana Jackson tērā, ā, koia anō tētahi i kaha ki te whakarongo ki a ia ōna kōrero, Me ū tonu tātou ki te tino rangatiratanga i tāmokohia ō tātou mātua tīpuna, i wānangahia ki tau rangatira, anei anō tātou, tō tātou ao Māori, kia kaha ki te whakatinana i ora nā kōrero. Ā, tae noa ki tērā whaea o tātou, Titiwhai. Tērā whaea o tātou, katahi anō tōna mate i kawe ki runga i te marae. Ā, i a mātou i Hoani Waititi i, i tuku nā mihi, ā, me te whakaaro ake, Ā, nā maumaharatanga i weriweri nā, nā turi o tēnā, tēnā kai tōrangapū, Māori mai, Pākehā mai, nā te, nā te kaha o tana mana. I āwhā i, ki tōna tanihana, i āwhā i, i whai muri mai. Nō reira, tērā te āhua o tērā tipu o te tino rangatiratanga, e āwhā i te rongo, e āwhā i te mate, tiro ki nā waipukehia, ā, ki roto i nā ara. Nō reira, ā, i kite mātou ki ngā āhuatanga o te herenga o te āhuarangi, i kite mai taua wā i tukua tērā whai o tātou ki te kōpū o te, kōpū o te whenua. Kei konei, e noho tātou ki runga i ngā pōraru o te āhuarangi, nō reira, kia kaha tātou. Tāku nei, ka mihi atu ki tō mātou, ā, ā, Minita, tō mātou, taku rangatira, James Shaw, koia te Minita i whakahautu i ana nā, nā āhuatanga o te herenga āhuarangi. Kite tātou. I kite tātou i ōna piki, i ōna heke. Ka puta mai ngā hihi o Tamanui-te-rā, kātahi ka āwhā, oh, a tōna ake, ka hukarere. Pērā i rongona e tātou ki roto i ngā wā. Nō reira, ā, ko tōna mahi kia whakaiti ngā tukanga waro ki te kōhauhau, ā, te whakaiti ngā tukanga meo waro ki roto i te kōhauhau, tērā tētahi wāhanga ki tōna mahi. Ko tētahi atu ana mahi nōna kia taki me pehe ka whakawhanakehia i nā āhuatanga ki roto i nā nā kaikaunihera, nō reira, nā koromatua, nā kāhika, nā kaikaunihera ki tērā taha, otirā ki tēnā taha, tēnā koe, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koe moko. Kia kaha ki te whakarite nā āhuatanga ki roto i nā tahi, te me i au haere ana ki Waitangi nei, auē, kua pakaru te, te rori ki te Brindawans, i haere tipi haere ia ki Dargle, au. Huh, tata kore au tae atu. Nō, nō reira, tērā te awa noho nei tātou, nō reira mihi ana ki ngā mahi i pīkauhia a James i tēnei wā, otirā ki a koutou katoa. Ā, ko tō mātou nei tū, he tū ki te tautoko. Tautoko ngā kōrero o te poari, ā, tō rātou tono mai kia mātou. Me te mea atu, me ū tonu ki te reo, ā, haramai ki te, te kōrero, ki te tautoko i tēnei pōhiri, me ū ki te reo, kotahi anō te, te, te kaikōrero. Nō reira, tērā te take kei konei, Tūriroroi, e mihi ana ki a koutou Ngāpuhi. Ā, nō reira, e te Nōta, mihi mai, ā, mihi mai ki tō mātou, ā, ā, mihi mai ki Te Hekutu, mihi mai ki Te Hekutu, tēnei e noho nei ki raro te māhau. Mihi mai ki a ia, tēnei, tēnei, tēnei uri o Nā Tamatō, ōna mātua i tūtakihia ki nā, ki te paremata i te wā o te porotēhi mō te petihana 50 o nā tau ki muri, 51 nā tau ki muri. Anei anō te hua e whakahaere ana tō tātou nei waka mihi mai. Mihi mai ki ngā mahi i mahi ana ai ki roto i tana pōtae a Minita. Mahi rangatira, mahi rangatira. Kia ki ō tātou nei whānau i takahi ki runga i ngā rekereke o tētahi, i whakarite te whakarite tētahi māhere kia hāpai atu ō tātou nei whānau noho kore kāinga nei. Nōna anō tērā mahi nō reira mihi, mihi mai. Ngāti Wai, Ngāti Hine, Ngāti Whātua, mihi mai kia, mihi, mihi mai ki tēnei o mātou i te, i te mea nō, nō koutou anō hoki kia Huhana, Huhana Lyndon. I whakatū tana ringa, ā, kia taupatuhia te, te, te tūru mō te Tai Tokerau, nō reira, nā koutou, nā mātou, ā, nō reira, me mihi atu ki a ia. He hōhaere mō Kelvin i tēnei wā. Ko Kaupatipati pea. Ko hoi anō e te whānau, ko te otinga atu i roto i ngā āhuatanga o te wānanga, ko tēnei me te oranga mō tātou katoa. Te oranga mō tātou katoa. Ka noho tātou ki te marae, oh, whawhiwhawhi kōrero, patupatu, taupatupatu kōrero, hoi anō te otinga atu, te oranga mō tātou katoa. Nō reira mihi ana hua ana. Mihi mai ki a, mihi mai Mangamuka. I te mea kei te tae mai a Raina Pēni ki waenganui i a mātou, te uri o Mahoe, Whakarite tōna, tōna ringa o tētahi wāhi ki roto i te takiwā o te Nōta, nō reira mihi mai ki tērā. Mihi mai ki a Darlene Hoff-Nielsen, Ngāti Rāhiri, ā, Ngāti Kawa, nōna tēnei, tēnei ka mihi atu ki a koutou katoa i whai wāhi tēnei kia, kia noho ki tō mātou nei rārangi i tēnei wā. Nō reira e te whānau, ā, anei anō nā kākareke e, e kaha ki te aretaringa mai ki a koutou katoa, nā mana wahine o te Nōta i hautū ana a Marama Davidson i tēnei wā ki te taha o, o James Shaw ki roto i ngā āhuatanga o te wā. Ko ngā ohorere o te wā, nō te taiao. Ko ngā, ngā, ngā kaupapa katoa, ko te taiao. Ki te kore te taiao e, e manaaki nei i a tātou, kaha tātou, ka raru. I mua te pākihi, ko te taiao, te whenua, te rangi, ēnā āhuatanga katoa. Nō reira, anei anō a ō whānau nō te Pāti Kākariki, haramai ki te, te mihi atu ki a koutou katoa, ki te tautoko tēnei, Tēnei tokorua nei i haere ia te wā, ia te wā ki a Waitangi, ki a Areare o rātou nei taringa, kia hoki anō tātou ki tērā tūmanako i wānangi o tātou nei mātua tīpuna, te tino rangatiratanga me pēhea tātou e whakatutukihia ki roto i ō tātou nei tukanga katoa. Ahakoa noho paremata, noho, noho poari, noho kāwanatanga, ko te mea nui, Māori mā, kia kaha ki te kōrero ki ō Pākehā, kia, kia ū tonu ki tērā o nā, nā manako o te Tiriti o Waitangi. Ā, nō reira, tēnā koutou, tēnei mātou nā Kākariki, tēnā tātou katoa. Nō reira, āpiti ono tātai hono, ā, rātou ki a rātou, āpiti ono tātai hono, tātou te hunga ora, pērā ki tēnei o mātou, Elizabeth Kerekere i, i hoaki tana kaupapa here inanahi kia, kia oti nā, nā, nā rīhi kore, Kia hoki atu te whenua ki te Māori, ā, nō reira, tērā anō tātou i haere mai ana ki a Waitangi kia maumahara i ērā nā kōrero, otirā, kia mau ū tonu ki te kaupapa. Nō reira, tēnā koutou, tēnei mātou, tēnā tātou katoa. A kāti e tōku tupuna e Tau Hēnare. Kua whakatūngia tētahi whare kōrero mā tātou katoa ngā uri whakatupu i te 100 tau o te Tiriti o Waitangi. Karanga mai, mihi mai, karanga mai, mihi mai. E te taumata kōrero ahakoa kua riro atu a Hiri, e te pāpā e Hōne, Ngāi Tāwake ki te wao kū, Ngāi Tāwake ki te tuawhenua. E mihi atu ana ahau ki a koe ki a koutou o te taumata. Huri tū atu ki a koe e te pāpā e Kipa. Kua wahaina mai e tūtei mai ana a Rākaumangamanga ki te rāwhiti. Hei pou aratakina o te iwi o Ngāpuhi kua tau nei. E tōku pāpā e Kipa, anā,. Kua rongo atu ahau i te kōrero, kua ara mai tō kōtiro hei, hei mana ki runga i te Kōti Whenua Māori. Hei, kia whakatikahia i te mahi hē a te manene ki tō tāua iwi. Kia āta tirohia ki te Kōti Whenua Māori. Anā, e Ngāti Rēhia, e mihi atu ana. Inā kōrero ki runga i te marae, e, ko te āhua nei kua mana. E te pāpā e Shane, me te pai o ngā mihi whakatau ki a tātou katoa e te taumata. E mōhio ana kua whakaritehia i tētahi āhuatanga ki ngā mahi kōrero me ngā totohe ki roto i te roanga ake o te rā. Kāti kua kotahi mai ki mua i te aroaro o tō tātou whare kōrero e tū nei. Kia anga atu ki tērā whare me te whakatutukihia i te kōrero ko au anō tētahi i reira. Nā ka tahuri atu ahau ki ngā kahurangi e noho mai nei. Kua whakakīngia i te mahau o te whare rangatira e tū mai nei. E mihi atu ana ki a koutou e ngā māreikura, kua kawea mai i te mana o tō tāua iwi Māori, o tō tāua motu whānui ki runga i te marae e tū nei. Ka nui tēnei māku e te taumata. Hoi nō tāku hei whakahoki atu i ngā mihi ki a koutou, kua mihi mai ki te Pirimia hou kua tatū iho mai nei. E mōhio ana koutou, kotahi anake te tangata ka taea te āta wetewete e te tikanga, ana, he uri nō Rāhiri. Nā, koina te take, kua wāwāhi ake ahau i tēnei wahanga kōrero, ka tukuna atu, ana, ki tērā whare, kia tū ai hei waha kōrero, ana, ko te Pirimia tēnā. Ka mutu, ka whakahokia mai ki a au hei whakakapi ake, kāti e oku rangatira kia ora tātou. E te tī, e te tā, tēnā tātou, e ngā iwi o te motu, tēnā koutou katoa. Mā te whakatau, ka mōhio, mā te mōhio, ka mārama. Mā te mārama, ka mātau. Mā te mātau, ka ora. Translated into English, with discussion comes knowledge, with knowledge comes light and understanding, with light and understanding comes wisdom, with wisdom comes wellness. It is a great honour and a privilege to be here today to mark the 183rd anniversary of the signing of the Treaty of Waitangi, a day of significance for all in Aotearoa, New Zealand. I'm very pleased to have accepted this unequivocal invitation to speak to you all today. A day to reflect on our shared history as a nation. A day of commemoration and of celebration. Commemoration of all that has gone before and celebration of all that lies ahead of us. Celebration of New Zealand's uniqueness and a celebration of our differences as well. I couldn't begin without acknowledging Titiwhai Harawira and her recent passing. For us in the Labour Party and in the government, Titiwhai has been quite a large part of our presence here at Waitangi over the years, but particularly so over the last five years. And I want to particularly bring the acknowledgement of my predecessor, the Right Honourable Jacinda Ardern, uh, who acknowledged the passing of Titiwhai with a few reflections of her own. She recalled Titiwhai leading her onto the marae and sitting with her and providing a translation uh, of what was going on. Uh, as Jacinda noted, it wasn't so much a direct translation as more Titiwhai's interpretation of what was being said and the merits thereof. We look forward in each of the last five years to coming to Waitangi when we were able to, to gain Titiwhai's judgment on how we'd done over the last year, knowing full well that if we'd not met her expectations, that she was going to tell us. And so we miss her here this year. We acknowledge that 183 years ago, people gathered here to do something very, very bold. To chart a course forward. not via conquest, but by a working together. It was a course that was not always, therefore, followed. We acknowledge that in the history that has passed since then, there has been too much misunderstanding, too much mistrust, and far too many broken promises. But we keep returning to that notion of working together. And we come back every year to renew our shared commitment to working together for the future prosperity of everyone who calls New Zealand home. An important part of that is confronting our own history as a country. But we shouldn't just do that on one day of the year. We should do that throughout the year as well. I'm very proud to stand here as Prime Minister, but I'm also proud to stand here as a former Minister of Education, and particularly proud to reflect on one of my most proud achievements in that role, ensuring that Aotearoa New Zealand history will be taught in all of our schools to all of our young people. It is well and truly time. I reflect on my own upbringing in Lower Hutt, down in the lower part of the North Island, not far from the Waiwhetu Marae, and down the road from Te Whiti Park. We never learned about the significance of those places when I went to school. In fact, the marae was a place of mystery to me. And it was only as an adult that I got to visit marae, not just locally, but around the country. And they stopped being a place of mystery to me. They became a place of welcome, of well-being, and yes, of debate and argument from time to time. And that's something that I have welcomed, and I have always been made to feel welcome. I first came to Waitangi as a Member of Parliament 15 years ago today. And I had some trepidation in coming to Waitangi because of the images that I'd seen on the TV news of what to expect. And I can say that in every one of the years, I haven't been here every year, but I've been here most years, and in every one of the years that I have come here since then, I found that images that we see on the TV news have never reflected the experience that I have had here on the ground. This is a day of coming together. And yes, it'll be a day of difference, and sometimes some of that difference becomes a little more visual than, than other times. But it has actually been an opportunity for us to celebrate a very significant milestone in our history 183 years ago. I, I reflect on the significant journey uh, that I have had and the people who I have watched and the difficult decisions that they have wrestled with during that time. And I think particularly about the treaty settlement process and those who were courageous in initiating that process and making some of the difficult decisions along the way to ensure that we continue on that path. Because I believe that the role of leaders is to light the path forward and not exploit the darkness that comes from uncertainty. I reflect on those early days. I was a child during much of those early discussions, and there was a lot of uncertainty. And I reflect back on some of that uncertainty with the knowledge now that there was nothing to fear. And much of the contemporary debate, unfortunately, is still characterised by a degree of uncertainty and fear. But with honesty and with understanding, we can overcome that. And we can see this process through. But it also must come with an acknowledgement that the resolution of historic grievances is not the end of the matter. That the commitment that we made to working together 183 years ago will endure long beyond the treaty settlement process. And we have to continue to give life to that commitment. That means working together to deal with the challenges that we all face and to secure the future prosperity of everybody that lives here. I will never accept a health system that delivers such inequitable outcomes for a significant proportion of our people. I will never accept an education system that delivers such disparities in the outcomes for so many young New Zealanders. And I acknowledge that Māori young New Zealanders are overrepresented in the number of young people that we are not serving well. We need an economy that shares prosperity for everybody, and we don't have that at the moment. And I also acknowledge that one of the most difficult debates that we have ahead of us is how to achieve a criminal justice system that achieves equity and doesn't disproportionately penalise one group of New Zealanders. Injustices in the relationship between the Crown and Māori are not just a historic artefact. They have a contemporary relevance today, and we continue to feel those. We non-Māori have nothing to fear and much to gain in confronting that. The future prosperity of Māori will result in the future prosperity of all of us. We acknowledge that we won't always get that right and that sometimes we'll need to continue to discuss and debate, and sometimes things will need to change. But I want to end with the words of Sir James Henare. We've come too far not to go further, and we've done, not, we've done too much not to do more. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I have waited nearly 40 years to set the record straight. Because for so long, we thought, many of us thought, you thought, that the words to Whakaaria Mai meant how great thou art. As you can hear, they are not. But along with many things you have spoken about today, Waitangi offers us that opportunity every year to set the record straight. I hear the words you have said on this marae and the acknowledgements you make about how over these 183 years our nation has deviated from the promise of the treaty. I am here today to remind you that I am in the very same place that we were 183 years ago, and I haven't shifted, therefore I could not have deviated. So the question remains, who was it that shifted? Who was it that moved away? Who was it that has been wandering in the wilderness? And yet, we've still managed to create a nation. But it is not my duty here today to prolong this proceeding. My job is simply to bring it to a close, to invite you to a meal while we reset this marae ātea. And I want to pay special tribute to those of you who are sitting behind the ropes. Don't let the ropes say that you are not a part of what is going on on this side. And after lunch, you will be invited to cross over the rope and become part of these proceedings. So on reflection of this afternoon, over these last few years, we have been challenged as the keepers of the Maori of the treaty here to allow you, the leaders of our nation, an opportunity to be heard. Because from time to time, you have adjudged that you haven't been given your right and proper place. That we've afforded others by limiting your opportunities. So we try to adjust our tikanga to uh, be able to help you give voice to the things that lie on your hearts and your minds as the leaders of our nation. I can't say that I'm not disappointed that even though I wrote some very clear instructions, they were obviously not clear enough. And I am going to have to go back to my tutors and say to them, teach me how to make the message much clearer next year. Because we're not here to deny you an opportunity to speak to, you, to the nation. We are here to allow you to participate in a conversation between the two houses that are represented by this document that created our nation. We don't, we don't want to create a debate about these issues. We want to create a conversation. And our speakers on this matter will be awaiting. your arrival on the Mahau after lunch. And each and every one of you are expected to come back. Otherwise, next year I will not feed you. And you won't be the first marae I've made that declaration on. Because we are used to, on our marae, every time we feed people, they go home. Or they go elsewhere. So I've often said to the bishop, because we feed them, they won't stay to the service. So we will move the service up first, then we will feed them. Don't make me make rules like that. Enjoy the hospitality that will be afforded you after these proceedings, and then come back and let's complete this and allow us to hear the houses of government of the Crown speak with the House of Māoridom. And we've done this so that we could address that funny little anomaly we, you seem to think we had when our, when our nation was led by women. They still is. I'm here to remind you. And so, uh, you will see that the Maori House will honour that. And it is up to you what voices you bring to that discussion. So if you've used up all your powder, and my ancestor Kawiti, he knew about conserving pow powder. But never mind, I won't go back to that part of history. But if you've used up all your powder and you have nothing more to add, then the discussions after lunch could be a lot shorter. But then I'm looking to the left of me, there might be some people who might have, have uh, added views that we haven't heard. But know that our intent was always to give the leaders of our nation an opportunity, if you didn't get it here, to do their job well. So on that basis, I'd like to thank you for your attendance. E koutou mā, uh, e Rāwiri, e kore e mutu taku mihi ki te rārangi kōrero i oti mai ai. Ko tā te Māori hoki tēnā. Ka meinga atu kaua e kōrero i tētahi mea, ka kitea ia he putanga kē. Ka kitea ia he kōhao kē. Anei taku whakahoki ki tō kōrero mō ngā kōhao rau o Te Tai Tokerau. Waihoa mai, mā mātou e purupuru. A tētahi rā, kia oti tā mātou waiata, ka rongo koe i te waiata mō ngā purupuru o Ngāpuhi. Kia taea e mātou, ka hora tērā waiata. Tēnā koe, tēnā koutou, tēnei te heke iho nei. Whakawhiti mai tātou kia rongo mātou i te mahana o ō koutou ihu, ā, kia rongo i te kuku o ō koutou ringaringa, kia tauawhi atu mātou i a koutou i runga i te āhuatanga o tā tātou maumahara e tū tonu nei ki mua i a tātou. Tēnā koutou, tēnā koutou, haere mai tātou. Kia ora tātou. Tēnā tātou e te hau kāinga, tēnā hoki koutou ngā manuhiri. Pono tāku e hiahia ana kia whakaputangia te reo o wēnei o ngā rangatira o te nation e kōrerongia nei mai i a Ngāpuhi. Kaua e wareware, wā mātou rangatira he wāhine katoa. Horekau i te mea he tāne anahe. Koia ana tāku, kia whai, kia maumahara ki a mātou, kia ora, tēnā tātou katoa. Haere mai tātou ki te hariru me te kai, tēnā koutou ngā mareikura, mai kona. Kia ora.